Helo, angharad sydd yma o gangen Merched o Wawr Pemachno sydd yn Rhanbarth Aberconwy. Mae Steddfod Y Garreg Las ar y gorwel ac mi rydw i'n edrych ymlaen at dreulio'r wythnos yn yr ardal ym mis Awst. Dwi am ddarllen erthygl gan Gwenno Wyn o gangen Blaenffos, sef Steddfod Y Garreg Las. Awys want dod i lantwd, i wyl pob gwyl, wes gleu, gwd. Dyma i chi agoriad y cywydd croeso i Steddfod Y Garreg Las gan y prifardd Wyn Jones. Yn hanesyddol, Cerrig wedi ei puro trwy dan ac wedi ei trin gan ia gan rifoedd yn ôl i'w mynyddoedd y preselau. Mae'n debyg mae'r cerrig gleision o garn menyn sy'n ffurfio'r cylch mewnol yng Nghôr y Cewri. A dyna'r wers hanes drosodd. Yn ystod fy mywyd i, mae 4 Eisteddfod genedlaethol wedi bod o fewn golwg i'r Garreg Las, ac allaf unedd ddweud fel Waldo, mae mir fy mebyd oedd y preselau. Cefais fy ngeni a magu wrth odre Carningli yn Hydraeth, Trefdraeth, am haddysgu yn ysgol gynradd Crymyrch ac ysgol y Preseli, lle bym yn dysgu Cymraeg am 6 mlynedd ar 20, tan haf llynedd. Felly, o'm stafell ddysgu ar dop y tŵr yn ysgol Bro Preseli, fel y gelwir rhy bellach, gallwn weld foel drygarn, carn gyfrwy, tal mynydd, y mynyddoedd a fi wrth fy nghefn ym mhob annibyniaeth barn. Yn 1972, adeg Eisteddfod Genedlaethol Hwlffordd, rhoces 11 oed oeddwn ar fi'n dechrau'n ysgol y Preseli. Mae gennyf gof o fod ymhasiant y plant gan deithio draw i'r ymarferion i ysgol Mynachlog Ddu at Tonwen Adams a chael llawer o hwyl wrth ddod i adnabod plant eraill, sydd yn dal yn ffrindiau da hyd heddiw. Yr atgof mwyaf yw fy mod wedi bod yn fodel, do wir i chi, yn sioe ffasiwn Merched o Wawr ar faes y prifwyl. Doedd dim llawer o ddewis gen i. Bydd sawl un ohonoch yn gwybod mae merch eirlys cyn lywydd cenedlaethol Merched o Wawr ydw i, a doedd dim dweud na wrth fy mam. Y joc erbyn hyn a finna'r bwyllgor apel Crymyrch a'r cylch yw fy mod yn un o'r modelau a fi'n arddangos dillad siop Sian ar ddydd Santes Dwynwen yn Maenordy Llwyngwair yn Hydraeth. Dwi ddim yn credu y dawr alwad i fi fynd am Baris neu Milan. Yn 1986, dyma'r Steddfod yn cyrraedd Pant Tec, nepell o Abergwein, a finnau bellach wedi hen sefydlu yng Nghaerdydd ac yn fy swydd gyntaf fel athrawes Gymraeg yn ysgol gyfun Gymraeg Lansaf. Eisteddfod brysur i fy rhieni oedd Abergwein, gyda fy nhad yn gadeirydd y pwyllgor llenyddiaeth a mam yn ysgrifenyddes y pwyllgor adrodd fel o'i gelwyd bryd hynny. Cefais unau ran hefyd wrth arwisgo'r enillydd sef Ray Evans yn seremoni'r fedal ryddiaeth ar y pnawn dydd Mercher, prynhawn a gofiaf am sawl rheswm. Erbyn 2002, roeddwn wedi hen ddychwelyd i Lys y Frân yn Sir Benfro ac ymagu 3 o blant, Rhydian, Osian ac Urgain. Braint ac anrhydedd i mi oedd cael fy newis yn fam y fro ar gyfer Steddfod Syddewi, ac Osian yn un o'r macwiaid, a Mari Grig yn ferch y fro. Fe gofiaf hyd heddiw yr hwyl a gawsom wrth deithio gyda'n gilydd i'r ymarferion, wel am glebran. Cefais y fraint o gyflwyno'r corn hirlas i'r prifair Myrddin ap Dafydd a Aled Jones Williams. 4 oed oedd Urgain ac yn mynychu cylch meithrin Maen Clochog. Yr adeg honno roedd fy mam yn gweithio i fudiad ysgolion meithrin ac yn ymfalchio yn y ffaith bod ei hwires fach yn rhan o'r pasiant meithrin. Pwy oedd yr unig blentyn i droi ei chefn ar y gynulleidfa yn ystod y pasiant mawr siom yw mam a'i mam gi, Urgain Haf Wyn. Gŵr y Garreg Las oedd Emrys Evans a fagwyd wrth odre'r Preseli. Ers yn grwt ymddiddorau yn y cerrig gleision a'i rhamant. Daeth y cyfle iddo droi
diddordeb mawr ei fywyd yn fywoliaeth, gan lunio pob math o bethau allan o'r garreg las. Cofiaf iddo greu grat o'r garreg las i ni yng Nglanafon, a dyna pryd ydys i'n ymwybodol o bwysigrwydd y garreg las. Bellach mae Des Davies a'i fab yng nghyfraith wedi parhau ar diddordeb wrth greu pob math o bethau o'r garreg. Mae Des hefyd yn saer coed heb ei ail, ac fel teulu roedd yn gwerthfawrogi ei waith wrth lunio a chreu cadair Eisteddfod yr Urdd, Sir Benfro 2013, cof am fy rhieni, Geraint ac Eirlys Davies. Yr unig gais oedd gennym oedd ei fod yn cynnwys y garreg las ynddi, a dyna wnaeth, gan ychwanegu 8 panel o'r garreg las lawr cefn y gadair a'i nillwyd gan grug miws. Roedd y briodas rhwng y deri a'r garreg las yn uniad perffaith gydag awelon, teitl o gerdd, y preselau wedi creu ei siap. Erbyn heddiw mae'r garreg las wedi cyrraedd Llydaw, saif cerflun o Dewi Sant a naddwyd gan Paul Kincaid ar dalp o garreg las a ddaeth yno o dir Pant Isel Mynachlog Ddu. Wedi gosod yn ystlys y cerflun gwelyg croes o'r garreg las o waith Des. Adeg y mileniwm cynhyrchwyd sioe o'r enw Imbed ar y patching gwyrdd yng nghanol pentref Maenclochog. Fi oedd yn chwarae rhan ysbryd y mini ac ar y llwyfan trwy gydol y sioe yn ymddangos trwy'r niwl wrth droedio lawr o dop y mynyddoedd, sgaffaldiau, i'r llwyfan. Y fi yw ysbryd y mynydd, y fi yw ceidwad y cernydd, y fi yw cydwybod y preselau. Roedd disgyblion ysgol Maenclochog yn rhan ganolog o'r sioe a Rhidian ac Osian yn rhannu'r llwyfan gyda'i mham. Cofiaf yn iawn un o'r unawdau oedd gen i ar dôn blue suede shoes Elvis, fy ngharreg las i, gyda foel cwm Cerwyn yn gefnlen godidog i'r cynhyrchiad arbennig hwn. Yn 2009, llwyfanwyd sioe gan Ysgol y Preseli o'r enw y garreg las, gyda'r sgript a'r caneuon wedi eu hysgrifennu gan Ceri Wyn Jones a Caryl Parry Jones. Eirian Wyn Jones pennaeth yr adran ddrama ar y pryd oedd y cynhyrchydd, a finnau'n geidriolwr llwyfan. Os am glywed prif gan y sioe, ffoniwch Ysgol Bro Preseli, gan obeithio na wnaeth neb eich ateb. Gwrandewch ar y geiriau hyn tra'n aros. Y garreg las oedd ein gorffennol. Y garreg las yw ein presennol. Y garreg las fydd ein dyfodol. Ni yw plant y garreg las. Gydag Eisteddfod y garreg las ar y gorwel, mae'r dyddiadur wedi bod yn llawn ers misoedd bellach. Mae'n bleser bod yn rhan o dîm mor frwdfrydig, yn aelod o'r pwyllgorau llenyddiaeth a llyfaru, cystadlu yn y llyfaru gyda Pharti Pentigili ac yn y cerdant gyda Pharti'r Gromlech, Côr Crymych, yn rhan o'r sioe a chôr yr Eisteddfod, yn ogystal â chyflwyniad Merched y Wawr. Mae joio i fod. Ac o lantwd, fel o Hwlffordd, Abergwein a Thyddewi, gellir gweld y preselau a'r garreg las yn ein gwarchod ac yn amddiffynfa y tu ôl i ni. Gwerthfawrogaf y fagwraeth ac efais yn Hydraeth gan fy rhieni, ble roedd y pethau mor bwysig a dylanwadol. Roedd clywed am Merched y Wawr, Mudiad Meithrin, y Cac, y Blaid, yr Urdd a'r Eisteddfod mewn sgwrs mor gyfarwydd a wes clwy. Byddai cyfarfodydd y Blaid yn cael ei cynnal yn aml yng Nglanafon, gyda hen wynebau fel Waldo a DJ Williams yn gyfarwydd iawn i mi. Atgofion yw trysori yn wir. Dewch i wyl llantwd da chi. Dewch a'ch bryd ar gyd godi tŷ sydd gystal â phalas, y gair glud o garreg las. Ceri Wyn Jones.